Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya sobatku semua? Semoga kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan dilancarkan uh, rezeki kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi pada kesempatan hari ini kita akan memikat di samping sungai kering seperti di belakang saya. Uh, sepertinya di sini cukup banyak ya burung-burung kecil dan burung-burung lainnya. Ya. Nah itu terdengar suaranya. Ini di samping saya juga ada pohon-pohon uh, besar. Ya. Jadi ini pasti kesurannya lebih daripada biasanya ya Kita akan coba memikat di, di sini ya Ini juga di, di dekat perkampungan juga Katanya sih di sini masih tersisa kecil Tapi saya tidak peduli ya Kita akan memikat langsung Apakah nanti ada atau enggak Kita memikat burung-burung kecil aja ya Kita enggak fokus satu burung Kita akan memikat semua burung yang ada di sini ya kita akan coba memikat langsung ya, bagaimana usurannya Simak video ini ya. Nah ini bos, uh, bisa dilihat bagaimana suasana di sini ya. Apa ada yang menakutkan? Ini ada pohon besar juga nih. Nah ini, ini kering ya semua? Kering. Udah lama kering padahal sering hujan, alhamdulillah di sini belum terdampak banjir ya. Alhamdulillah ya Jadi untuk kawanku yang terdampak banjir uh, mohon uh, bersabar ya ini ujian daripada Allah subhanahu ta'ala ya kita coba uh, di mana ya di depan sana ya kita coba dulu di depan sana Halo. kita di depan sana kita coba dulu ini batunya juga cukup besar sekali ya nah ini ada batu yang cukup dia ukuran ini nah ini ukuran gini ya batu ya kita coba langsung memikat di di sini aja ya hari ini kita tidak mengajak kawan karena mungkin kawan lagi sibuk atau kemana ya pasti seru tapi sepi sepi juga di sini jadi kita coba langsung memikat di sini ya siapa tahu di sini penyambungnya. nah sini pas sekali ini posisinya bos di belakang saya ini pas sekali ya posisinya pas sekali tapi lebih

Kita sudah memasang jebakan ya. Ini sangat mantap jebakannya ya. Nah, ini jebakan kita, Bos. Ini pasti sangat seru ya. <tuh> nah, ini kita kameranya di mana ya? Kameranya di sini aja ya. Nah, itu pas uh, banget ya. Kita taruh kamera di sini. Kita akan uh, berdoa, uh, akan duduk di sebelah yang sana ya. Nah kita akan memasang di situ lagi ya Ini tadi dia terbang Tapi dia nyangkut terbang lagi ya Pasang kamera di sini aja Oke okay, kita, okay, kita bakalan lanjut lagi ya di situ. Oke Ini dua Dua ya Oke bos Ini juga kita liris Semua bisa terbang ya Ini juga kita liris Nah ini bos Ini cantik sekali ini ya Nah ini dia Ini korlap kolibri kelapa ini sangat jinak ya apakah kita uh, bawa pulang atau gimana ya soalnya ini nggak rasa ya soalnya ini nggak rasa burungnya ini kita Ya. ya. Ini Ini bos yang, ya, ini kita lepaskan aja. Nah, mau terbang nih bos. Ini dia terbang oke bos mungkin cukup sekian dulu video kita hari ini tadi sih kita dapat beberapa burung ya sekitar ada 8 burung ya jadi pas saya ambil yang lain nggak tahu-tahu nya itunya kebuka jadi ada lolos sendiri ada dua ekor ya sikat tangki pas Uh, dan, gelas uh, batu ya, uh, uh, lirik sendiri dia. Uh, tadi uh, sudah lirik semua juga, uh, bulunya sudah saya bersihkan Nah, ya. uh, bulunya sudah saya bersihkan dengan uh, minyak ya. Mungkin cukup sekian dulu video sehari ini. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam lestari.